awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdali. Yafikanso nthawi yathu imene tikhalire kupitirizabe kuphunzira phunziro lathu lokhudza banja ndipo pa tsiku la lero tikulowa phunziro lathu la namba 10 kwamene takhalira limodzi lero ndithu kuti taphunzira zinthu zambiri zokhudza banja zimene zili zofunikira zimene zili zothandiza ndiponso zimene zili zonena kuti titazitsatira zidzatithandizira ife banja lathu kuti likhale labwino. Maphunziro enawa timakhala tiona zokhudza banja in general ndipo tinalowanso gawo limene maphunzira banja kupeza makhala mamuna ndipo pano tinalowanso mugawo limene maphunzira zokhudza banja zokhudza mkazi. Ndipo pano pamene tikupitirizabe kuphunzira zokhudza mkazi tinaona kuti tsiku la lero tikhalenso tikuphunzira paphunziro lokhudza mkazi yemweyi makamaka pamutu onena kuti tsiku la anakubala. Tikhalire limodzi pamene tiphunzire paphunziro limeneli lokhudza tsiku la anakubala ndipo mukhala muli ndine m'bale wanu Vinjero Godwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndani Longo School Biblical Studies amene akupitirizabe kutithandizira ife kuti tiphunzire bwino buku lopatulika. Komanso akulengeza za sukulu imene ikutsekulidwa ku Mchinji imene itsekulidwa pa 24 February. Sukulu imeneyi ikufuna munthu wabwino wa Khristu wamuna akuzokhala kuti ali pabanja kapenayi wodziwa kuwerenga komanso kulemba bwino chichewa komanso akhale kuti aliko amatha kudziwa pang'ono ka Chingerezi zimene zingakamuthandizirenso sukulu imeneyi. Sukulu imeneyi ndi ali Longo School Biblical Studies koma ndi tangotsekula ngati ka branch kamene kakuzothandiziranso anthu ena amene ali ndi zoyenera zimenezo. Mwina ndi inu, mwina ndi mwana wanu kapena ndi wina pa mpingo pano mtsitseni. Sukulu imeneyi yamba chaka cha 2026 mu February. Mwina ina mkhoza madza kuvotenga umene 2026 February amutsakale mwina 2027 kupeza maphunziro amakhala kubwerezedwa ndi mdzadzana mwina February kungoja chaka chinayi ngwa 2026. Alright, mmene pamene tafotokozera kuti tilo maphunziro imene lokhudza tsiku la anakubala. Pamene akukamba za tsiku la anakubala ambiri sikuti ndidzachitendo kwenikweni timadziwa ndithu za tsiku limeneli. Timakhala kukamba tsiku la amayi kapena la akazi amene ngati dziko lonse lapansi limakhala lowakumbukira pa zimene anachita. Pali nthawi zina zimene mwina munthu amene ali pabanja amatha kumaona ngati mkazi wake mwina sakupanga zinthu mwadongosolo koma ifoti sikudziwa kuti atakhala kuti wapangadi zinthu zoti simwadongosolo ukhozoona bwanji. Izi zindikumbutsa pa nthaka yake ndikawerenga nkhani ina. Ndiye munthu chapolemba nkhani analemba nkhani yonena kuti panali banja lina limene lali ndi ana mamuna amagwira ntchito kunyamuka mama akupita kuntchito kubwera koma mkazi amakhala pa nyumba. Ndeta zambiri mamuna uja mamuto dandalo kuti mwina afika pa nyumba azifunsa bwanji simunandisirire zovala mkazi kuti koma lero ndali busy. Bwanji simunandipakire kuti lero ndali busy. Ndazi zina ntchito zina zimayenda bwinobwino ndazi zina ntchito zina mamuna uja dandalo bwanji simunandipakire izi. Now, chimene mkazi uja anachita tsiku lina ndi anati wadzuka mamuna wake wamukonzekeretsa mamuna wapita ntchito. Mamuna pobwera anadzadakudza pezi kuti anakusewera panja koma anali wakuda kwambiri. Panja ponse aseweretsa kumadziwa pali ana ng'ambang'amba zinthu pali pakuda. Ndi mamuna anafika anangakuda nthawi zino past 5. Panja pamene paoneka koma pano pali mkazi tithu pano. Kulowa nyumba anapeza simodzi ndati nyumba muli makapu inayi uko ataya madzi matoyi nyumba yonse. Tena koma mamuna anali ndi nkhawa mwina atikutheka chimene chitikira mkazi wake. Mamuna thamango kafika uchipinda akubunjira muja mkodo peza sokuli mnyumba muli mosakhala bwino.
Atafika kuchipinda kukapeza mkazi wake ali kuchipinda kuja, ali bwino ali pafoni. Atatsekula chiseko cha kuchipinda mwamuna lero kuti mkazi anati ndakula ndilani munanga chani. Mwamuna bwanji zinthu zili chonje mudwala. Ayi sindudwala. Nanga fura ndi chani? Ndalama zoti akhala apa. Ndifuna ndikuze. Mona mene zina bababwe. Izi zifuliro sina bakende chonse. Masiku anaja izimazipeza. Ayi sinizipeza. Ndimakhauri ndilipise. Ndeba zinthu zina ndikamakufotokozera ndikuti timakhauri mwina zina sizina ichitiko usanifa cha mwano. Kumene kuti ndinatanganidwa. Pena kuzimvetsetsa. Ndema muno jarakhala chete kuganiza chabwino basi. Izi ndi phunziro lofunika kwambiri chifukwa nthawi zina mwina ndi mamuna amathono kuti akazi babembera amachita kwakuti chakuti chechana ameneyi. Koma pali zinthu zambiri zimene amachita zimene akamanda kuchita ine ukhozodziwa kuti mkazi sakuchita kanthu. Ndi phunziro lofunika kwambiri kwa ifenso amuna kuti tiphunzireko pokhudza akazi athu anakubala. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti sikuti amakhala kungokhala ayi. Nthawi zina zinthu zofunika kuti tidzitha kuwamvetsetsa. Ndiyeno paphunziro limene lokhudza anakubala tidziwe kunena kuti kukhala mzimayi kukhala mkazi ndi chinthu chimodzi chimene chili chofunikira kwambiri kapena ndi ntchito imodzi imene ikulu kwambiri pa dziko lapansi pano. Nthawi zina mwina limangopeputsa. Ine nthawi zina lipa akazi ena amene sachita zinthu molondola. Koma nthawi zinanso tilipo amuna amene timangopeputsa chifukwa chosaganizira bwino zintchito imene azathu akugwira. Baibulo timawerenga buku la Exodo chapter chake cha 20 pamene Mulungu amapereka malamulo amene timadziwa bwino ngati kuti malamulo a Mose. Anakambaponso zokhudza anakubala. Anakamba motani pa Exodo chapter 20 pa verse yake ya 12. Ananena kuti pa verse 12 uzilemekeza atate wako ndi amako kuti achuluke masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu wako anakupatsa iwe. So anaisera kupatsidwa Mulungu limene kuti muzilemekeza atate wako komanso amako. Ndiye tikuona ndithu kuti Mulungu anazilika pachiyambipo kuti ndi chinthu chofunikira kuti munthu wina aliyense azilemekeza. Kulemekeza makolo ako, kulemekeza mayi ako, kulemekeza bambo ako. Sizinathera pomwepo. Solomoni pokhala munthu wanzeru kwambiri, buku la Miyambo pena amalemba buku limene la Miyambo. Solomoni anachionanso kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti aperekenso malangizo amenewo. Buku la Miyambo mlembi wa buku limene Solomoni polilemba amalemba ngati alembera mwana wake. Ndipo chimene chinandisangalatsa kwambiri buku la Miyambo chapter 1 verse 8 ndi verse 9 ananena kuti mwana wanga tamva mwambo wa atate wako ndi kusasiya chilangizo cha amako. Pakuti izi ndi kolona wachisomo panthu pako ndi mkanda pakhosi pako. Ndakunena kuti mwana wanga ndifuna umve izi, amve kuti chani? Amve mwambo wa atate wake komanso wasasiye chilangizo cha amako. Ndakunena kuti ifeyo tikamakula nthawi zina mwina anthu enake mnamva pamalo ngati pali munthu amene amakufunira kuti utamposa moyo mwake mwina ndi makolo ako kuposa munthu yense. Mwina mnamvapo zinthu ngati zimenezo. Sindidziwa ngati zili zoonadi kapena ayi koma ambiri mwina ndinamvapo zinthu ngati zimenezo. Ndiye akunena kuti udzimva chilangizo chimenecho. Chifukwa makolo ako akamakulangiza mama kakati makolo ako osaopa Mulungu amakufunira ndi zinthu zabwino. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti tsiku la unakubala sikuti linangobwera. Tudziwa kuti tsiku limene Baibulo linanena kuti lidzasangana kubala. Koma tsiku limene dziko linaliyika chifukwa chonena kuti linazindikira kuti azathu amagwira ndi ntchito yotamandika kwambiri. Ndi si chinthu choyenera kunyoza kapena kunyozera makolo athu amayi athu. Sanasiyire pomwepo buku la Miyambo chapter 23 verse 22. Solomoni yemwe ananenaso chimodzimodzi. China chimene Yesu anachita tikaona buku la Yohana kuti Yesu anachita zinthu zambiri. Anakati azilembe m'bukumu sizinakakwana ngakhale buku la Yohana. Koma china chimene Yesu anachita chimene chiliso phunziro lalikulu kwa ife ndi chimene wachipeza pa buku la Yohana chapter chake cha 19. Yohana chapter 19 anali masiku omaliza a Yesu Khristu pa dziko lapansi. Alipodziwa ndi chulu ndi kuchoka. Koma Yesu ali pa dziko lapansi pano anali ndi makolo. Mayi ake, bambo ake, komanso azibale ake. Ndi chimene anachita Yesu ponyapodziwa kuti apa masiku anga akuchoka. Sanangowasiya mayi ake ayi. Anayankhula mawu awa kumuwuza munthu amene iye analiona mamukonda. Pa Yohana chapter 19 pa verse yake ya 26 ndi verse yake ya 27
Yesu anayankhulapo zinthu zofunika kwambiri. Anayankhula kunena kuti chani pa vesi ya 26. Pamenepo Yesu pakuona amache ndi ophunzira amene anamkonda ali kuyimirirako, ananena kwa amache, mkazi, taona mwana wanu, pa vesi 27. Pamenepo ananena kwa ophunzirayo, taona amayi wako. Ndipo kuyambira ola lomwelo ophunzirayo ananka naye kwawo. Ndiye tikuona zimene Yesu amachita zokhudza iye akuti afuna kuchoka pa dziko lapansi pano. Nanasiya kuti ndoja kwa munthu amene amamukonda ophunzira wake kuti, mwana iwe, waona mayi angawo? Akwatchula ngati amako, waona mayi ako? Watenga amenewa. Ndiye Yesu akutiphunzitsa ndithu kunena kuti ifeyo kukhala anthu si chinthu cha nzeru kuwafunira kapena kufuna kuwasiya amayi ako pamavuto. Yesu anaonetsa kuti uli ndi udindo wewe mwanawe osamalira mayi angawa, Mariya ameneyo. Ndakuti ine ndikupita ndikufa koma ndikusiya iwe ndonena. Ndiye tikuona ndithu kuti Yesu anatipatsa kufunikira kapena anatiphunzitsa kufunikira kosamalira amayi athu. Baibulo likutipatsa zinthu. Ndiye tsiku lanakubala pamene mabwera anthu anaona ndithu zinthu zimenezo kuti ndi tsiku ndithu lofunikira. Zimakhala zodandaulitsa zomvetsa chisoni kwa ena mwina sazoona choncho. Kwa ena ndi mayi awo mwina sayamvana ndikomo, sawafuna ndikomo, amaona ngati alibe ntchito, koma ndi chinthu chofunikira kuti lisindikaganizeni kwake. Kwa Yesu akutiwuza kufunikira kumeneko. Pali ndalama zambiri zimene dziko limalowetsa pofuna kuteteza azimayi kapena pofuna kuteteza atsikana. Amalowetsa ndalama zambiri kuti azimayi atetezedwe, azimayi atetezedwe, atsikana atetezedwe, zonsezo zimalowa kufuna kuthandiza pamenepo. Dziko likutionetsanso ndithu kuti izi zinthu zofunikira kwambiri. Ndera kuganizira kwa munthu amene amaopa Baibulo kumaka kuganiza kuti zopanda ntchito izi. Amayiso achaniso, tasiyena amenewo, angatete chaniso amenewo. Ambiri tinamvapo za munthu wina Mose. Mose ulendo wake sunali wophwekayi, koma ulendo wake unali wabwino otifenso tiphunzirepo. Tikabwerera buku la Exodo, ndiye tikuona buku la Exodo likuchoka buku la Genesis mmene ana Israeli akumana ndi zovuta zambiri. Anali ku Egypt kuja, ansakukhala bwino, akuvutika. Yosefe anafa, Farao amene obwera wayiwala. So, inafika nthawi imene buku la Exodo chapter 1 and 2 imene tionepo. Imene ingatithandizirenso ife kunena kuti ngakhale dziko linayika tsiku limodzi la anakubala, koma munthu wina aliyense amayenera kuti tsiku lililonse likhale kwa iyeyo tsiku la anakubala. Chifukwa panali mzimayi wina amene anachita zinthu zimene sindodziwa ngati azimayi ambiri masiku ano angachite. Koma aliponso ambiri amene akuzochita. Koma nthawi zina amene zimakhala zomvetsa chisoni makapeza masiku ano kuti amayi amene anabereka mwana wakamutaya. Umati ukakhala kumaganizo koma mzimayi amaganiza. Koma munali mzimayi wina amene sanalole kuti mwana wake akumane ndi zimene mwina ana anthu ena amakumana nazo. Ku Israeli, ana Israeli ali ku Egypt kujako, anali akhalako zaka zambiri ukapolo, koma notsopano amachuluka. Tikaona pa buku la Exodus chapter 1, verse yake ya 9 verse 10, amanena kuti ndipo ananena ndi anthu ache, taonani anthu ndiwo ana Israeli achuluka. Natiposa mphamvu. Tiyeni tiwachenjerere angachuluke ndi kuphatikizana ndi adani athu ikafika nkhondo ndi kulimbana nafe ndi kuchoka m'dziko muno. So my Egyptians ana ku Egypt ananena kuti mwaona ana Israeli amene akhala ku Goshen apachana anapatsidwa luka malo. Koma tuli amene achulukira iya achuluka kwambiri. Ndi chimene tichite tikalola kuti achuluke poteromo adani athu akadzabwera zamenyana nafe nkhondo adzajoyinana ndi adani kuthana ndi ife yomwe tafuna zithawa. Ndi titani tsopano popeza zikuoneka kuti anthu atakuchuluka tisazilekerere. Ndi tsopano anabwera ndi njira zopangira kuti anaga chepe pa verse 11 verse yake 12 akunena kuti potera anawayikira akulu amisonkho kuti awasautse ndi akatundu awo, ndipo anamangira Farao midzi yozungulira chuma ndiyo Pitomu ndi Ramesesi. Koma monga momwe anawasautsiramo, momwemo anachuluka, momwemonso anafalikira ndipo anavutika chifukwa cha ana Israeli. Ndakoti amasautsa, koma ngakhale amasautsa Israeli amachulukabe.
akuona anthu akumusausa akumuzunguza kuma akuchikukabe ndichitani tsopano. Verse 15 verse 16 anapilora njira iyi popeza siutheka tedweseni njira iyi anayesa njira yoti nyani. Verse 15 verse 16 ndipo mfumu ya Igupto inanena ndi anamwino a Heberi, dzina lake wina ndiye Sifra, dzina nzake ndiye Puwa, nati pamene muchiza akazi a Heberi nimuwaona pamimbapo, akakhala mwana wa mwamuna mumuphe, akakhala wamkazi akhalimo. So anabwera ndi fundo nena kuti ngati mwana wa Israeli wabereka ana, ndiye akabereka mwanayo mwamuna iphani, akakhala wamkazi musiye. Chifukwa chani amazoti anthu akatinda mphamvu amakhala ambiri ndi amuna. Ikafika nthawi ya nkhondo amenya nkhondo ndi amuna. Ndi tisalole amuna achuluke koma achuluke ndi akazi. Ndani auza lamulo limene Farao kuti izi zimene muyenera kutsata, musalole munthu kuti akabereka mwana wamuna apite naye. Farao sanali munthu wosewera naye. Nthawi zina mwina utakhala ngati mayiko athu ano ndikozo maderera, nthawi zina anthu amaderera zimene president akunena. Apresident akuti zimenezo zachani iso zimenezo anthu amaderera. Koma Farao sanali munthu wachoncho. Sanali munthu kuti ungapangeneze zachibwanayo. Ndakuti wabereka lamulo limenelo, ndakuti aliyense atsatire ziti atsatire zimenezi. Koma zimene zimayina anachita. Chapter 2 pa verse 2 ananena kuti ndipo anayima mkaziyo naona mwana wa mwamuna, mmenemo anamuona kuti ali wokoma, anambisa mizirapo. Zimayi amene ali mayi ake a Mose, tsopano mwana akabidwa pa ndi Mose, anali mayi ake a Mose anapeza kuti ali ndi mwana amene ali Mose, ndipo Mose anapeza kuti wamuna. Ndiye zimayi anamuona mwana akati sindingalole mwana, akuti anamubisa miyezi 3. Miyezi 3 ndi pafupifupi 90 days. Ndinakuganiza amene ndinakhalako ndi mwana amene ndi mwana. Mwana ungamubise mophweka pa masiku 90. Ambiri tikudziwa kuti sizophwekayo. Mwana siwophweka kumubisa pa masiku 90. Koma tikati tione mmene zinakhalira kwa zathuwa, tipeza kunena kuti anayesetsana tomubisa. Mwana amalira. Ori kuti ukamubise kuti atakadziwa kuti palibe mwana apa sizinzophweka. Koma zimayi amene analimba mtima kuti ngakhale kuli lamulo ili, koma mwana wanga sizitheka izi. Nde tizitengere masiku ano mtazoni. Amayi anga ndibe nakuchira. Ambiri tati kwina makolo athu atiuze mmene anatilelera kufika pamene pano. Ambiri tikoza kudzimvera chisoni. Pali zambiri zimene adutsapo mwamina ambiri sanatuuza. Koma tikuona zathu ati wakuziwa kuti mwana wabadwa makolo amubisa 90 days kuti mwana wanga sizitheka ifa kuchagwa kuti ana adziphedwa. No, sizitheka kuti mpaka mwana wanga afike potero. But they say 3 chapter 2. Chapter 2 verse 3. Koma pamene sanathe kumbisaso anamtengera kabokosi kagumbwa napakako khunga ndi phula, nayika mwanayo, nayika pakati pa mabango mbali mwa nyanja. Akuti zimene anachita anozibaya popeza sindingambise nyumba muno, ndikambise kumadzi uko. Ndanapanga ngati ka basket ukapaka phula muno bwino, ndikuyika madzi, ndikukamangirira ndi mabango kuti kasapite ndi madzi. Ndi zinthu zonero zinaonetsa ndithu kuti mayi anali kuti analokozeka iye kuluza moyo wake kwa mwana wake. Chifukwa kungobisa kokha kuti waphwanya lamulo kwambiri kwa Farao. Mwana naye. Ine mwana wangayi ndiye setsaniti. Ndipanga ina zimene ingathekere kuti pana mwana wangayi akhale ndi moyo mpaka mwana wangayi akule. Izi zimene zimayi amene anachita. Ndazina ndikuziva koma zimene organiza bwanji lenga mwana wakamuponya madzi nanga mwina ngona mwina madzi akozo ambiri ndikuzo kama kale zambiri. Koma zimayi anati sizitheka. Azimayi aka Mose analolera kuti mwana wawo ateteze. Zinaoneka ngati kumuraya koma samamuraya koma naye kumurera. Izi zimandikumbutsa songa bwera buku la 1 Mafumu chapter 3 verse of course 1 Mafumu chapter 3 so kumalika verse 23 24 mpaka verse 28. Tupeza nkhani imene Solomoni apana zimaina malimira na mwana wina anagonera mwana wake wafanana tsala modzi wina ndi wanga. Ne Solomoni bokangu ndwazera ndamwelezeni mwanayo. Ne mwana jalamweleza Solomoni andiya. Talenga ni mpeni didwe bakati. Ne zimaina dula digalera riya chapelo paseni zake. Ne Solomoni azoro ndiru mwana ndoyo. Nufuna fana ni zamani kani zimezo. Nufuna fana ni zakuti
maika Mose ankoneka ngati amutaya mwana koma kumuteteza ukamwika m'madzimucha Solomon amoneka ngati mwanayo afuna umuphaso kuti umutaya koma naye akuteteza kuti ndipeze yako. Ndipo nthawi zina zimene munthu umene wapanga chiganizo chooneka ngati chotaya kapena cholakwika koma chiganizo ichi chimakhala chothandiza. Ndiye tidziwe kunena kuti makolo mayi amakhala wapangadi sacrifice kasenza ndikuseche wachoti chani koma no akhala wagwira ntchito yotamandika ndithu pa moyo wa mwana amakhala wagwira ntchito ngakhale tsiku lili limodzi la anakubala koma amenera tsiku lililonse likhale anakubala ndithu pa mayi athu. Popeza phunziro lukamba za mayi nthawi zina toko ndikuti zibambo alibe ntchito yayi zazibambula makale koma lukamba popeza iponya phunziro ili ndiye chipalukanga ndi mayi. So komabe likuona kuti anaonetsa ntchito yotamandika. Mumadziwa kuti mayi ake a Mose anatchulidwako kawiri kokhamba ikuno buku la Exodus chapter 6 verse 20 anatchulidwakonso kawiri. Mose anali munthu amene anachita zinthu zapamwamba kwambiri buku lopatulika kwa ana Israeli. Timakamba za ina Abrahamu, ina Aroni, Mose, Samsoni, Samuel, ambiri amene timakamba koma sungakambe zambiri ana Israeli osakamba za Mose. Koma mayi ake anamuthirako kawiri kokha. Pamene Mose ndi mmodzi mwa anthu amene anachita zodabwitsa ana Israeli. Ndazi zina kuna kusema zona mwanyu kuchula kawiri tona ndi zimayi amene anapanga sacrifices zonsezi. Ndiphunziro lake kuluso kwa azimayi. Kunena kuti pali nthawi zina zimene ukozogwira ntchito yotamandika koma nthawi zina zimatopezeka kuti mwina ulemu kali kwetsa ntchito kuti ulemu kapena mphoto imene umalandira nthawi zina imatha mwinanso kugwirizana ndi ntchito yako. Mulambiri amene timamudziwa mwina Jezebel moyo mwathu. Jezebel timamudziwa anthu ambiri amudziwa kwambiri koma Jezebel anapanga zinthu zabwino ngati ayi koma mayi ake a Mose anapanga zimezi ambiri mene samadziwa tachula ndi dzina lake a Mose ambiri kaya matindani zimachitika ndithu kwa asimayi imenero kuzoti ngakhale mwagwira ndazina zimatachitiko lo mwana wanu amene kukuwukirani mwana wanu amene wasafuna kukhalanso gawo ndipo omwe ndinu zimatha kuchitika ndithu koma tikuona kuti ifeyo pokhala anthu kapena ineyo pokhala azimayi muzoyitha zina mukuzopanga chinthu chabwino koma mwina dzina lanu sakumverero lembeni sizimana zoti ndinosafunikira koma chofuna kwambiri chati mwachita ntchito yoyenera Mulungu akudziwa zimene mwachita Mulungu ali nanu. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti ifeyo pokhala anthu tiyenera ndithu kuti tidzikumbukira ndithu azimayi athu tizikumbukira ndithu dongosolo loyenera. Tikaona buku la Exodus chapter 2 verse 10 pana verse 4 pana verse 10 timapeza kuti dongosolo la Mulungu mene Mulungu anazikonzera. Tikapeza kuti Farao mwana wake anapita ukatenga mwana uja mwana wadisangalatsa ukamulera basi ukamulera naye. Ndiye kuti popeza inali dongosolo la Mulungu limene anazikonzera tikuona ndithu kuti mayi uja wachita mbali yake komanso Mulungu achita mbali yake. Ndiye kuti tikuona ponso phunziro ndithu lonena kuti ifeyo pokhala anthu tiyeno zinthu kuti ngati makolo pali nthawi zina zimene timene ochita ndithu mbali yathu komanso mbali ina Mulungu amachita. Komanso tiyeno zindikira kuti pali nthawi zina zimene kholo labwino chikondi chake sichimakhala choononga chimakhala chikondi chokoza. Ndazina alipo azimayi amene mwina pala anayi amene anakula mola wike fanya azimayi chifanya mayi awo bambo ameseloza izi koma yayi mwana wanga mundimenyera mwana wanga tsukere ngati mwina uli ndose uli manja mwawo mene maphunzira za bambo mujanso kapena mamuna tinaona koso ndindo mene mamuna ali nawo pa banja. Ndeti kuona ndithu kunena kuti makolo mayi alidulidwa. Pabuku la Exodus chapter 2 pa verse ya 11 timapeza kuti ndipo kunali masiku amenewo atakula Mose kuti anatulukira kuzonda abale ake napenya akatundu awo ndipo anaona munthu mwigupto ali kukantha Mheberi wa abale ake. So kuna Mose wakula kulimba Farao wakula ngati mwana wa mfumu zonse zilipo moyo mwake
Umati tsunena mapito kuona anthu ake kuona katundu awo. Amadziwa ndi anthu atundu anga ndi awa ndi Aheberi awo. Amadziwa kuti anthu anga ndi awa ndithu si anthu ena ayani. Ndakoti atapita siwera kukayendera anthu aja nakapeza kuti mu Egypt akumenya mu Heberi. Ndi Mose tikamaona nkhani iyo zoti Mose sanadile nazo atapeza kuti amenya mu Egypt uja kumupha ndi kumubisa pena pake. Tsiku linakusoboka yenda anakapeza Aheberi kukenda Aheberi azo kuzalero la majeyo sewaona pangano zangu zinapatsa Mose pale Mose anathawa anopita ku dziko lina. Koma imene tufuna ndiyonera kuti yani ngakhale wakulira pamaso pa Farao sanaiwale anthu ake sanaiwale kumene achokera koma nthawi zino kuti mafunso kuti kodi chinachitika chani chifukwa cha mayi ake chifukwa mwana uja wa Farao atatenga anakapeza kambebe ka Mose mbale wake Miriam anali pambali panali kaupezeni nzima dziko Samaria ningukatenga mayi ake ndamene amamulera mwana uja momulera akhala nyumba iko mayi ake ndoti mayi ake amuphiza chitu iwe tikuma kwanondo abale ako ndawo chiyankhulo chathu ndichi izi zakulendezi so tikuonabe kuti mayi wake uja anapangabe play role yaikulu pa mwana wawo sanangomusiyayi anapangabe play role yaikulu kwambiri. Ndiyo dziwe kunena kuti munthu wina aliyense akamapanga chiganizo chonena kuti ine imene ndifuna kukwatira udziwe kuti munthu amene umukwatirayo mkazi amene umukwatirayo ndi mkazi wako komanso tsiku lina adzakhala mayi wa ana ako. Ndete zina ali pazimunena amangozikonda kuganiza kuti akhale mkazi wanga koma kuti ali ndi kuthekera kuti akhozodzalira ana abwino. Tikati tione situdziwa kuti chimachitika chani koma boka Mose sakutulidwako koma tazambi mayi suzuti babaka nani kuti kamene zozani pamenepa koma mayi ake anayikapo befo ndipo zotanthauza kunena kuti ukakwatira mkazi wabwino amene ali mkazi wako amatodza khalanso mayi wabwino wa ana ako. Olowera pali mwina palibepo pa zosiyanasiyana koma amatokhalabe mayi wabwino. Nthawi zina anthu kamakwatira samakuganiza kuti mukwatira mkazi wabwino koma ziganiziranso kuti adzakhala mayi wabwino. Kodi khalidwe lake lilati libire mwana anga ndikhozo dzalikonda kuliko zakhala naye bwanji. Ndeti kuona ndithu kunena kuti ifeyo ngati dziko ifeyo ngati akhristu komanso ngati Baibulo likuonetsa ndithu kuti azimayi ali ndi udindo waukulu. Udindo osamalira mwamuna wawo, udindo osamalira ana awo, udindo osamalira banja lawo. Ni ntchito imene Mulungu anawapatsa. Ni ntchito imene kapena ndi luso limene iwo ali nalo limene zinaso zambiri zimene ife sitingachite ngati anthu amuna. Ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti udindo ukuperekedwa tikuona azimayi akutiphunzitsa ndiponso zikutithandiza ife tikumbukire kunena kuti tsiku la kubala lija ndi tsiku ndithu lofunikira monga mmene ndanena muja ngakhale Baibulo sinanene koma ifeyo tidziwe kuti tsiku lililonse likhale tsiku la kubala tidziwakumbukira tisayiwale pa zabwino zimene anachita zimene anatichitira ife. Anagwira ntchito yabwino tiyenda komwe. Ndinakuganiza nali satangokhala ndi kaganizidwe kotereka kuti kodi tidzingowakumbukira mayi athu tsiku la kubala lokha. Baibulo ikutionetsa ndithu kuti tsiku limene lilipo tsiku limene kulibe koma tili ndi udindo wakumbukira ndithu pa zimene anatichitira ngatinso mayi. Tiyeni tikhale nawo bwino mayi athu. Anagwira ntchito yabwino anatithandizira ifenso tili ndi udindo wakumbukira ndithu. Ndipo phunziro lathu la tsiku lalero limaona chinthu chofunika kuti tiphunzirepo za anakubala kuti kodi amayi athu anagwira ntchito yotani. Taona zitsanzo zimene azathu anachita azimayi m'Baibulo zitsanzo zabwino ntchito yabwino. Ifenso tikozathokoza makolo athu pa ntchito yabwino imene anatichitira osati tikhalenso chiphinjo kwa makolo athu. Alipo makolo ena azimayi ena makumbuki nganadziwa mwanawe sinkanabereka mwana amene okhala ndalitso osanga chiphinjo. Ndipo tupitirizabe kuphunzira zokhudza banja tinoona kuti chinthu chofunika kuphunzira tuna namba 10 tondepo pagawo limene lokhudza anakubala amayi athu pamene gawo la amayi athu. Paphunziro tuna linalo tikapitirizabe kuona za azimayi kuti amayi athu azimayi Baibulo imakamba zotani pa zinthu zina zimene tingaphunzirepo. Pa tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Mvujero Kondwe. Tikumbukire kwa pamene mulipatsira ndali on the school biblical studies kulira omwe ku Mtundu
mukafuna kufunsa zambiri zokhudza sukulu nanena kuyambira zichaka zokhudza phunziro limeneli mukuzolipeza pa nambala iyi 0822 766 kuzotumizira message pa WhatsApp kayawandi zatokulumizira sana phunziro kwasokuzoena umasokolozera phunziro ambiri pa tsamba lathu pa YouTube kungangana lero School Biblical Studies kufikira nthawi ina mungodetse nonse. Amen. awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli muna kwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli muna kwatisa damu ndi ava kalelo koma awiri aimamu